Widih, widih, ada topeng huluk. The benefit of hindsight. Wow, lihat teman-teman, ternyata di sini ada banyak sekali mainan ya. Widih, widih, mainannya warna-warni teman-teman. Wadidaw, mantul sekali ya. Wow, ternyata mainannya sangat berlumpur. Ayo kita masukkan ke truk ya. Nanti kita bersihkan. Wow, yang ini berlumpur warna merah. Wadidaw, ada topeng berlumpur warna hijau. Kita masukkan ke truk yang paling depan ya, truk warna biru. Wih, warna hijau lagi teman-teman. Besar sekali ya. Wadidaw. Ini warna kuning. Widih, widih, sampai copot teman-teman. Kita masukkan ke truk ya. Wow. Nanti kita bersihkan. Widih, widih, berlumpur warna biru. Masukin ke truk ya. Wow, yang ini warna merah. Kita masukkan ke truk yang warna hijau. Widih, widih, berwarna hijau. Wadidaw, lihat teman-teman, mainannya sudah terkumpul semua ya. Ayo kita bersihkan. Let's go. Wow, lihat teman-teman, air bersihnya sudah siap ya. Widih, widih, keren sekali. Ayo, mainannya kita bersihkan ya. Kita bersihkan dari truk yang paling depan. Wow, yang ini berlumpur warna hijau. Kita bersihkan. Wadidaw, ada truk sampah. Truk buat muat sampah ya. Keren sekali. Wow, ada topeng. Kita bersihkan ya. Widih, widih, ternyata ada topeng huluk. The benefit of hindsight. Keren sekali ya. Warna hijau. Kita bersihkan lagi. Wow, berwarna merah. Wadidaw, ada motor polisi. Widih, widih, keren sekali ya. Truknya kita bersihkan. Truknya sudah bersih. Mainannya kita masukkan ke truk ya. Betul sekali teman-teman. Kita bersihkan lagi ya. Wow, yang ini berlumpur warna kuning. Ayo kita bersihkan ya. Let's go. Wadidaw, sudah bersih. Ya, mobil polisi. Widih, widih, keren sekali ya. Kita bersihkan lagi. Wow, ada truk pasir. Mantul ya, mantap betul. Truknya kita bersihkan ya.
Truknya sudah bersih, mainannya kita masukkan ke truk ya. Keren sekali. Wow, yang ini lumpur warna biru. Kita bersihkan ya. Wadidaw, ada lokomotif kereta api Thomas. Widih, keren sekali ya, warna hijau. Kita bersihkan lagi ya. Wadidaw, ada truk tangki. Mantul sekali ya, mantap betul. Truknya kita bersihkan. Truknya sudah bersih, makanya kita masukkan ke truk ya. Wow, yang ini belum berwarna merah teman-teman. Ayo kita bersihkan ya. Let's go. Wadidaw, ada school bus. Warna kuningnya mantul sekali. Kita bersihkan lagi. Widih, ada mobil loader. Keren ya. Truknya kita bersihkan. Truknya sudah bersih, mainannya kita masukkan ke truk ya. Mantul sekali. Wow, tinggal satu truk. Yang ini lumpur warna hijau. Wadidaw, ada mobil monster. Widih, keren sekali ya. Tinggal satu. Ayo kita bersihkan. Ternyata ada slender. Mantul sekali ya. Truknya kita bersihkan. Truknya sudah bersih, mainannya kita masukkan ke truk ya. Wow, lihat teman-teman, mainannya sudah bersih semua ya. Keren sekali. Ayo kita jalan-jalan lagi. Let's go.